Érase una vez una mariposa blanca, que era la reina de todas las mariposas del alba. Se posaba en los jardines sobre las flores más bellas y le susurraba historias al clavel y a la violeta. Feliz la mariposilla, presumidilla y coqueta, parecía una flor de almendro mecida por brisas frescas. Mas llegó un coleccionista una mañana de primavera y sobre un jazmín en flor aprisionó a nuestra reina. La clavó con alfileres sobre cartulinas negras y la llevó a su museo de breves bellezas muertas. Vale, i després des del trosset de la mariposilla. Ah, vale, ok. Vale. Que faci com el que seguiria ara? Sí, amb això. Vale. Las mariposas del alba lloraban por la floresta. Sobre un clavel se posó una mariposa blanca y el clavel se molestó. Blanca la mariposa y rojo el clavel. Rojo como los labios de quien yo sé. Rojo como los labios de quien yo sé.
Tira un poquito para aquí. No, al revés, cariño. Así. Te has pasado. Aunque te caes. Es muy larga. Que no, mira, está por encima de las rodillas. ¿Y no qué van a decir? Yeah.
Érase una vez una mariposa blanca que era la reina de todas las mariposas del alba. Flores más bellas
susurraba historia al clavel y a la violeta. Esto relaja, ¿eh? Uh-huh. Quita todos los miedos. Ya verás. A mí me iba muy bien cuando te tenía en la barriga. Me encanta esta canción. Está muy bueno. Mañana de primavera, sobre un jazmín en flor, aprisionó a nuestra reina, la clavó con De quien yo sé.
Una mariposa blanca y el clavel se molestó. Blanca la mariposa y rojo el clavel. Rojo como los labios de quien yo sé. Rojo como los labios de quien yo sé. Presumidilla y coqueta, parecía una flor de almendro. La li la la li la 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 la. De quien yo sé. Rojo como el labio rojo.